Isani kwa nga intet tilubong saan da mataginayo enti galing nga sarita enti Biblia isudat mataginayo agurayak masitlaeng nga tiyempo aya ay ni Jesus ko pagranyagin ti silaw ken balig itinaldaw agingga ani Jesus umay nuti apoy kan naglileg ko pangbaklay ti Krusyanus aganus kadagiti padastibya purayek yay ni Jesus ko agurayak masitlaeng nga tiyempo aya ay ni Jesus ko pagranyagin ti silaw ken balig itinaldaw agingga ani Jesus umay nutoy lubong saan nakadayawin itan buken raimen uray pa'y dito yabyak tidak kamamu gendagan ko tamon Jesus ko agurayak masitlaeng nga tiyempo aya ay ni Jesus ko pagranyagin ti silaw ken balig itinaldaw agingga ani Jesus umay agurayak masitlaeng nga tiyempo aya ay ni Jesus ko pagranyagin ti silaw ken balig itinaldaw agingga ani Jesus umay agurayak masitlaeng nga tiyempo aya ay ni Jesus ko pagranyagin ti silaw ken balig itinaldaw agingga ani Jesus umay agingga ani Jesus umay agingga ani Jesus